Pathian thu kan ruahkhawm dingmi kan bulletin ah thulu ka rak tarlang zo ih, zumtu ih nun siatsuahtu bik thil pakhat. Asilen kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam siarnak kan nei cih pei. James bung 3 cang 16nak. Iksiknak le hamṭamnak lawng a umnak hmun ahcun buainak le ṭhatlonak a phunphun a um ve a si. Iksiknak le hamṭamnak lawng a umnak hmun ahcun buainak le ṭhatlonak a phunphun a um ve a si. 14nak khal ka siar thotho pei. 14nak, sikhalsehla nan thinlung sungah iksiknak le mihuatnak le mah ih zawnruahnak lawng a khat asilen ka fim tiin porh aw rero hlah uh. Thutak parah sualnak nan tuah rero sawn a si. Thutak parah sualnak nan tuah rero fawn a si. Curuangah iksiknak thawi pehpar aw in zumtu kan nunnak ah bu a khuar a si ahhin cun sual tum tak ruk kan va ruk kher lo khallen Pathian hmaika ahhin kan rak tuah tinak kha a si ruangah ralrin fimkhur a ṭulzia thu kan hmu. Thufim bung 14 cang 30nak kha kan siar sal ding. Thufim bung 14 cang 30nak. Thindaihnak in pumsa a damter, asinain iksiknak cu ruh hrangah khensa natnak vek a si. Hitawk ih thindaihnak timi hi Chin King James Version ahcun thinlung ṭha tiin a um. Thinlung ṭha in mi a damter. Thindaihnak in pumsa a damter, asinain iksiknak cu ruh hrangah khensa natnak vek a si. Pathian in Ca Thianghlim thluasuah a pek ciami kan sungzate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tuihsun ih kan thu sim ding le ruah awk dingmi hi thazaang pek awknak lam le motivation lam a si lem lo ih, nun zohnak le nun chek awknak lam a si ih ruangah a nuam lem lo. Amah lawngte cu mi pakhat ih nun tah lo in kanmah ih nun rori ka nun ah teh a um pang maw, ka innsang ah teh a um pang maw, kan kawhhran ah teh a um pang maw timi thungaithlak in mah le mah kan zoh aw a si ahhin cun kan nun in remṭhatu, kan nun mawitertu, kan nun hngettertu ah a cang tengteng ding ti hi ruahsannak ka nei. Asilen cumi cu ziang ha, zumtu nun siatsuahtu bik thil pakhat tuihsun ih sim ka duhmi cu iksiknak si. Iksiknak. Na nunnak ah iksiknak a um dah maw? Lole mi iksikmi na nei dah maw? Ka nei lo titu kan um ahcun thlirtu lakah kan mawh men ding, kei ka neih caan a um ṭheu. Ka nei ringring lo. Zumtu, zumlotu ih nunnak ah iksiknak timi a um ringring lo nain suah caan a nei. Mi kan iksik tikah ziangti vekin kan um? Mi kan iksik tikah kan hua, kan relsia, kan phiarsawm, sual kan puh ih mi kan iksiknak a nasat tuk phei ahcun a biak khal kan bia duh lo, a hmuh khal kan hmu duh lo. Cumi kha zumtu nunnak ah maw, kan nunnak hi a um pang a si ahhin cun kan nun in siatsuah tengteng si. Ruangah lenglam ih sualnak tampi, zu le sa le thil ṭha lo pawl cu a langsar zet nain hi iksiknak timi hi cu a hrokhrawl ih a phakar zet ih theihthiam a har zet ih kan kai ngah lo pang a si len Pathian duh zet cing si hin, Pathian thu sung ih um zet cing si hin, Pathian hmaika ah sual rapthlak zet tuahtu ka si thei, tuahtu na si thei. Cuah tuihsun ah kan zirkhawm ding si. Iksiknak timi cu ziang tinak a si? Chin to Chin English, Chin to Chin Dictionary, kan Lai ṭong tein a tuahtu Pu Tial Khal ih dictionary kha ka rak zoh ih, anih cun hitin a ti, iksiknak timi cu mi bang lo tuk ruang ih iksik, dawt tuk ruang ih huat, mi bang lo tuk ruang ih iksik lole dawt tuk ruang ih huat. Hitawkah mi iksik timi ah hin milian hla taktak ih, mi ropi taktak, billionaire ti vek kha kan iksik dah lo, iksik ban khalah kan ruat lem lo. Iksiknak timi cun kanmah thawi pehpar awmi, kan hnaṭuanpi, kan rualpi, kawhhran sungah maw, company ah maw, hmun hla tak ih ta si lo. Kanmah thawi nitin ih pehpar awmi karlak ah hin a suak ol zet. Cumi kha a tawi zawng in kan rel a si len, midang ta, midang neihmi, midang hnaṭuan, midang hlawhtlinnak dawt ruang ih huat, simsia, relsia, zuarthlai a si lo len do duh lo tiin kan ti thei. Cumi cu ṭongsuah lomi nun ih ummi kha a si. Iksiknak timi cu ṭongsuahmi a si lo. Ruangah hin kan kaih ngah lo ah hin cun kan nunnak in siatsuah, midang nunnak khal a siatsuah ruangah tuizing ah kan zir ding a si. Le kan theih feng dingah ka duhmi cu thikthusiatnak timi, thiknak timi le iksiknak timi a bang aw lo. Mirang cun jealousy timi kha thiknak, thikthusiatnak ti si. Mirang cun culen iksiknak timi kha envy ti si. A nai awte, a nai awte cule bang aw zuak zo ih kan hman tlang caan khal a um. Asinain thiksiatnak timi le iksiknak timi pakhat tein an bang awk lonak kha kan feng theinak dingah ka von sim fiang ding. Thiksiatnak timi cu ziangti vek a si ti len, kanmah ih ta, kanmah ih neihmi pakhatkhat kan sunphan ruangih cumi parih kan lungput kha thiksiatnak si. Tuṭhimnak ah ka nupi, ka pasal tlunah ka thik a si zet, ka iksik a si lo khami kha. Ziangahtile mi thawn an biak hniahhniah ah maw, tlangval thawn maw, fala thawn vek ih an um hniahhniah, khai ka ta a simi ka pasal, ka nupi kha thinlung dang a keng pang ding ih, mi lamah a awn pang ding ih, ka sung pang ding ti kha. Curuangah thiksiatnak timi cu ṭongkam dang kan rel asile duhdawtnak ihsi sunglam ihsi suakmi a si. Kan Baibal ah kan hmuh theimi cu Suahlannak bung 34 cang 14nak ah kan Pathian in hitin a ti, "Khuazing hrimhrim nan bia lo pei, ziangahtile Bawipa ih hmin cu thik hmang a si. Keimah cu thik nei Pathian ka si." Kan Pathian tla hi a fale kan tlunah thik nei Pathian a si. Cumi cu in huat ruangah a si lo. A ta, a thisen ih leimi kan si ih ruangah duhdawtnak ihsi a suakmi kha thiksiatnak si. Amah lawngte cu iksiknak timi a si len, khuitawk in a ra ti si len, iksiknak timi cu midang ta a si lo len, midang thil, kanmai ta a si lomi, va dawtnak, va neih duhnak, va co duhnak, midang ih ta va beiseinak ihsin a ummi. Curuangah huatnak ihsin a si lo len, ṭhat lonak ihsi suakmi a si thung. Ruangah iksiknak timi cu ka nunnak ah, na nunnak ah a um a si len, duhdawtnak ihsi suak a si dah lo lawlaw. Huatnak ihsi in, mi thil dawtnak ihsi in a ra suakmi a si ringring. A si len, cumi thawi pehpar in ziangti vek cekci in kan hnenah a ra, ziangti vekin iksiknak kan nei. Hi iksiknak kan neihnak te ta hi kan kaih fuh a ṭul zetin ka ruat. A pakhatnak ah sim ka duhmi cu iksiknak timi hi khuitawk in a ra thok ti si len, mi pakhatkhat midang thawn kanmah kha kan khaikhin awk, kan compare awk le vetin iksiknak a ra ṭheu. Kanmah hi ṭha zet, fel zet, cungcuang zet ih kan ruah awk si len hngalnak ah tla suak. Ka si deuh, ka mawi deuh, ka ṭha deuh ti awknak ah midang pakhatkhat thawi khaikhin awk le um. Midang hnak ih thlacam thei zet ih ka khaikhin awk a si len, thlarau mi deuh vek le a Pathian mi hleice ah ka ruat aw. Midang hnak ih thlacam thei lo tuk ih ka ruat a si, laktlak lo ah khan ka ruat aw lala. Midang thawi khaikhin awknak in a ra ih, cuvekin mi pakhatkhat thawi in ziangvek thu khalah kan khaikhin awk a si len, kannih hnakin covo ṭha, kannih hnakin covo uak, kannih hnakin tifuh sawn ih kan ruah tikah khan iksiknak kha a ra um ṭheu a si. Mitui sim zo bang khan lamhlapi ta karlak iksiknak um dah lo. Kan hnaṭuanpi, kan zumtupi, kan kawhhran ih kan ṭuanpi ti vek maw, company ih nitin ih kan hmuhmi lak ihsi hin a ra suak ṭheu. Cumi hi ralrin a ṭul nasa. Matthai bung 20 cang 15nak kan zoh tikah hitiin kan hmu, "An parih tirh ka sian ruangah nan nahsik a si lo maw?" tiah hmuan neitupa in a ti. A thuhla tawitein ka run rel ding ih, kan Bawipa Jesuh Khrih in Pathian uknak thu a relnak ah hi tahṭhimnak hi a rel ih, hmuan neitu pakhat a um a ti. Cuih hmuan neitu pakhat cun a lo ah hlawhfa in hnaṭuan a hawl ih, nikhat ih an hlawh ding kha ngun tangka fangkhat a si a ti. Hrekkhat cu zingpit in an feh. Cule nazi 9, 10 hrawngah hmuan neitu pa cu khualak ah a va feh. Mibur umkhawmnak bazar ah hnaṭuan lo ih rak um menmen mi kha va hmu. Ai, nannih teh ziangah so tui hnaṭuan caan nan um men? Ka hmuan ah va feh uhla hna va ṭuan uh, cule hlawh ka lo pe ding, a ti. Aw le an ti, an va feh. 9 ah zingpit ih feh an um zo. Nazi 9 ah, 12 ah a va lala ih midang a va hmu lala. Culen a grep hmuan ah hnaṭuan dingin an feh ve lala. Tlailam 3 ah a va lala, an um lai thotho, an feh lala. Tlailam 5 ah a sinsin in panga rori kha. Tlailam 5 khalah an va feh ih cule vete in khua a thim zik thlang ih an hnaṭuan an bang. Hmuan neitu pa in hlawh a si len a von pe ih a neta bik nazi 5 ihsin a fehtu pawl nih hnen ihsin a pe thok. Fangkhat a pe, ngun tangka fangkhat. An lungawi nasa. Asinain zingpit te ihsin a rak ṭuantu pawl khan an thinlung te ah, a neta bik ih a ratu pawl hman in fangkhat an ngah ahcun kannih cu zing ihsin kan ṭuan ih curuangah kan ngah tam ding ti kha beiseinak an nei. Asinain a hon pe ih hmuan neitu pa in nikhat ih an thlahlawh fangkhat ciar a pek tikah zing ih rak ṭuangtu pawl kha an lungawi thei lo. An phunzai a ti. Cutawkah hmuan neitu pa in, ai, phunzai hlah uh, dik lo in ti hlah uh. Ka lo ih hnaṭuan ding ih ka lo fial hlanah khan nan thlahlawh thu fiangtein ka lo sim cia thluh a si ko lo maw? Fangkhat ti kha ka lo sim cia ih nan lungkim ruangah nan ṭuan a si ko lo sawm. Curuangah a neta ih a ra ṭuanmi pawl tu ni ka tirhsian ruangah hin nan nahsik, nan iksik a si ko lo maw, tiah a ti. Fangkhat cio pe dingin an rak lungkim, asinain neta pawl kha rei lo te an ṭuan ih kannih nisa lakah zing ihsin kan ṭuan tin kha an theithiam thei lo. Iksiknak kha tawkah midang thawn an compare awk le vete an si. Fangkhat an ṭuannak tawkah khan lungkim sehla cun piahtana lo ding nain midang zing, sun, zan, tlailam deuh ih ta thawn an von khaikhin awk le vete in buainak a suak. Khuitawk hmun le ram kan thlen khalah, ziang hnaṭuannak khalah, Bawipa in retmi le in pekmi hna ah lungawi thiam loin kan keh le vorh ih mi pakhat khat thawn kan khaikhin awk le vete cun kan nunnak ah kan ralrin lo sungah iksiknak hmasia, Satan ih hmanrua tum tak kha a rung lang thei. Ralrin a ṭul lawlaw si. Zumtu khal in kan nei hi, zum lotu khal in an nei. Bangran in kan nunnak a um ṭheumi si. A pahnihnak ah von sim ka duhmi cu, culen iksiknak timi cu a lenglam ihsi ra a si lo. Sunglam ihsi put suakmi a si. Thinlung lam ihsin suakmi a si ti kha Mark bung 7 cang 20 in 23 ah kan hmu. Hitawkah kan Bawipa Jesuh Khrih in minung kaa ih a lutmi pawl in mi a siatsuah lo. Kaa ihsi a lutmi pawl cu zun pawngah an suak thluh. Asinain sunglam ihsi a suakmi pawl khan mi a balter ih a siatsuah a si a ti. Cutawkah nupa sualnak, iksiknak, hrokhrolnak, ṭhatlonak pawl hmuahhmuah sunglam ihsi a hong suakmi khan mi a balter a si, tiah a ti. Ruangah tuihsun ni ah hin kannih zumtu pawl a hleice in kannih Laimi Khristian tla cu lenglam sualnak, zu le sa, zuk le hmawm ah mi tam sawn cu kan thiang a si. Kan hrangah khakha sual ciamco le piahtana ciamco si lem lo. Amah lawngte cu ka ruat rero ih keimah khal telin Pathian hnaṭuantu, kawhhran upa, nu hruaitu le kan mi ropi taktak pawl khal khuitawk ah ha kan tan tin ka ruat ih thlacam rero cing, Bible siar rero cing si in khuitawk nunah kan tan ti si le hi iksiknak sunglam ih sual ral ah hin kan tang a bang. Himi hi tuihsun ni ah hin Pathian hmaika ah thungaithlak in kan zir tlang kei uh. Hi nun ihsin na luat, hi nun ihsin ka zalen, na zalen a si ah hin cun kan nun hi a thiang zet ding si. Zoh a mawi zet ding. Pathian hrang khalah, mi hmuhnak khalah, amah lawngte cu thil dangah Pathian hrangah kan pe aw zet, kan ṭuan thei zet a si hmanah hi iksiknak nun timi hin na nunah bu a khuar ih kan nun in mawng a si ah hin cun Pathian sunlawinak kan nunnak ah a lang ding zat a lang thei lo si. Ruangah James a tumpi 3 a fate 14nak ah hi iksiknak hi a poi ti men a si lo. Pathian mithmuh ah sual rapthlak zet, sual tum zet si. Mi tuah han ka siar zo nain ka ron siar sal kherkher ke. James a tumpi 3 a fate 14nak. Sikhalsehla nan thinlung sungah iksiknak le mihuatnak le mah ih zawnruahnak lawng a khat asile ka fim tiin porh aw rero hlah uh. Thutak parah sualnak nan tuah rero sawn a si. Pathian thukal in iksiknak ka rak nei ih ka ṭuanpi tlunah maw, ka zumtupi tlunah maw, kei hnak ih sang sawn maw, mi pakhat khat tlunah ka rak nei asilen Pathian thutak kal in ka nung ih Pathian thu lo in ka theih lo sungah khan thuk tak ke ka rak kar tinak a si. Sual rapthlak zet tum zet a si. Asilen ziangtluk in a ṭihnung ti kha kan zoh peh ding. Iksiknak nun timi hi cuih zumtu nun siatsuahtu sual tum bik pakhat kan timi cu ziangtluk in a ṭihnung. A pakhatnak ah iksiknak na nunah ka nunah a um le vete in na nun ih lungawinak a hlo lo li ding. Cumi cu a poinak si. Kan pianthar le vete in Pathian rundamnak kan co ih Pathian ka sualnak hmuahhmuah in ngaidam ti kan von theih pek le Pathian thutak in kan nun in ei, kan lungawinak a san zia le a natsat zia khi ka ih sim theih khal a si lo. Kan lungawi rori si mei, ningzah nei pit tawp khal kan za kan bawng mei. Hallelujah a ti dah lo rori khal hallelujah kan ti vuangvo. Kan sung ih Pathian ih zaangfahnak kan tepmi le kan neihmi kan comi in lungawinak in pek nasa tuk kan um men thei lo a si. Kan rualpi hnenah pakhatkhat hnenah ka rual ka piangthar, Pathian ih rundamnak ka co a si. Ka nu, tu cu kei cu ka thleng aw zo ho kho. Satan ih ta ka si nawn lo, Pathian ih ta ka si. Kan nunah lungawinak a ummi kha mi khal in an hmu thei, kanmah khal in kan thei a si. Harsatnak kan kiangkap ah a um ko nain cuih kan nun ih lungawinak kha in siatsuah thei lo. Asinain zumtu pakhat nunnak ah iksiknak a um le vete na hlon lo li lo ih hmun na pe ih na cengter ih na ruat ih iksiknak in a lo uk in uk a si le vete cun kan theih lo sungah khai na nun ih lungawinak kha a hlo ding. Khuitawk ah kan hmu. Saam 73nak ka von siar ding ih, hinah hin Pathian mi biakinn sung ih Pathian a rian rerotu Asap ih hla kan hmu ih, Asap ih nun rori khalah Pathian thawn nai zet ih caan hmangin Pathian minung pawl hmaiah Pathian a thangṭhat rerotu a si ko nain a nun ih iksiknak a um le vete in a lungawinak a hlo rori si. 73nak, cang 1nak, Pathian cu Israel mi hnenah le thinlung thiang a neimi pawl hnenah a ṭha a si. Asinain kei cu ka tlu zik thlang kha, kei cu ka tlu zik thlang, ka ke pawl an nal zik thlang a si. Ziangahtile mihngal pawl khi ka iksik ih miṭhalo pawl milian ih an can khi ka hmu thei lo. Ka iksik. Khatlam ah, Mirang ṭong von sang sehla a tluangtlam zet, a honest zet, a zekhai a ka ke nal ka rak tluk zik hi mihngal pawl ka iksik sisi, mi thawn ka rak khaikhin aw sisi. Pathian ih in pekmi hna, Pathian ih in hruainak cincin ah lungawi diriam ding ka si lai ah mihngal pawl ka rak zoh si, ka rak iksik sisi a ti. Duhdawtmi unau, a um thei ho kho. Na nunnak ah sual tumpi thil dang khal na tuah hran in na thei lo. Pathian thu in na um kelte in na um ko nain lungawinak hrimhrim na nei lo. Lungawinak na nunnak ah a langsuak thei lo a si len a thupte in maw mi na iksik a si thei, mi ka iksik a si thei ho kho. Hihi ralrin a ṭul tuk. Cang 4nak ah annih pawl cu natnak zianghman an tuar lo kha. Mihngal pawl a zoh cu, Pathian thei lotu pawl a zoh cu. Annih pawl cu natnak zianghman an tuar lo, an harhdam zet, an cak zet fawn, midang tuar zetin an tuar lo, harsatnak khal midang tlukin an tong fawn lo. Curuangah an hngalnak cu ṭhi bangin an or ih, thazaang ih minehnak cu angki bangin an hruk a ti. An thau tukah an mit cu a cur liailiai, an thinlung cu aatnak in a liam thluahthlo. Midang cu capohnak ah an hmang ih misiatnak thu an rel, an hngal zet ih mi hmuhsuamnak thu lawng an ṭong an rel. Vancung ih Pathian an rel sia ih leilung tlun minung hnenah hngal zetin thu an pek. Curuangah Pathian ih minung pawl hman an lam an hoi ih an relmi hmuahhmuah cu lungtho zetin an zum. Annih in ziangtinso Pathian in a theih thei ding? Anih cungnung bik cun theih theinak a nei maw si an ti. Miṭhalo pawl cu hi bangtuk an si ko. Thil tam zet an nei nain tam sinsin neih an duh. A run sim betmi cu cang 13nak ah thianghlim zet ih ka um ih ka kut khal sualnak tuah lo ih a um hi a lak ṭheh maw si? Pathian in a retnak cin le Pathian ih a thluasuahnak le a hruainak cin kha zoh nawn loin midang a von zoh ih zum lotu tla maw a von zoh, mihngal pawl Pathian thei lotu tla a von zoh le vete in kha ka nal ka tlu zet, ka iksik ruangah a si, a ti. Luk bung 15 cang 11 in 32 kan thei thluh fapa upa sawn, fapa tlanhlo thu ah khan beidong kekkuai in a ra tlung ih a nau. Cumi kha a mai lamah ka pa, na fa ti ih kawh khal ka tlak nawn lo. Na hnen um na siahhlawh pakhat dinhmun tein in cohlang thei a si ah hin cun ka lung a awi a ti. Ṭongkam dang kan rel a si len sual sir in hitawk ah hin a pa ih hnenah a ra tlung kan hmu. Asinain a pa in a fa kha ral ihsin a rak hmu ih a ra thlen hlan, ka fapa hi a thi ih a nung sal a si a ti. Pa ih duhdawtnak nasa zet kan hmu. Himi hin hitawk ih pa hin Pathian ih duhdawtnak a langter. Sual sir tahrat in ziangtluk dinhmun sia kan um khal len kekkuai Pathian hnen ih kan thlen tikah pa cun kutza in san ringring. Pathian ih duhdawtnak hitawk ah kan hmu ih a pa cu a lung a awi tuk ih a rak pom ih a hnam ih, ka fapa a thi zo nain a nung sal a ti ih, cule vete cawfate cawnote a thah ih puai ropi tak khatawk ah a tuahsak. A u cu hnaṭuannak ihsin bang zetin a rung tlung ih thawmvang a thei. Siahhlawh a von sut, cucu ziang so? Aw, na naupa kha a ra tlung ih na pa a lung a awi tuk lawmmam ih curuangah cawnote a rak thah hau khaw. Cule vete cun a lut duh nawn lo inn sungah. Inn lengah a ding ih a pa an sim ih a pa na ra lem, ka fapa. Anih cu a thi ih a nung sal ho khaw. Nang cu ka hnenah na um ringring, ka neihmi zate khal ih nangmah ih ta ho khaw a ti. Tuihsun ni tiang taima takin hitawk ah na hnenah ka um ih na hna ka ṭuan ih ka rualpi pawl thaw in nomnak ah ziang so in tuahsakmi um? A lut in a lut duh eu eu lo, ziang maw? A naupa a iksik ruangah a si. Iksiknak timi khan a nun ih lungawinak kha a hloter ih a pa ih hna ṭha zet ih rak ṭuantu kha hitawk ah hin cun mi ngoltau, zoh mawi lo zet ah a cang a si. Curuangah a pakhatnak ah a poinak le a ṭihnunnak cu kan nun ih lungawinak kha in siatsuah ih mi lungawi thei zet, mi hlim thei zet kha hitawk ah mi ngiaufiau zet le mi ṭha lo zet ah iksiknak hin kan nun hi in thlen a si. Ruangah kan nun ih a um le vete in kan dawi lo li ṭul. A pahnihnak ah midang siatsuah duhnak le a taktak ih siatsuahnak a thlen. Iksiknak kan nun ih a um le vete in kan hlon lo li lo ih kan camter a si len midang siatsuah duhnak a rung um ih cuti in kan camter a si le a taktak in midang khal kan siatsuah. Baibal sungah a tam nasa, Thufim bung 27 cang 4nak ah thinhengnak cu a sual ral ih thinlingnak cu a sau a ti. Chin King James Version ṭongkam a si. Thinlingnak a sau in a sau. A si ngah hau kho minung hi kan thin a heng tuk ah hin cun ziang si, a thir in kan thir thlur thlau. Hrekkhat, hrekkhat cu thinhengnak sup aw thei deuh, thinheng lo vekte um thei deuh khal an um. Hrekkhat cu an von thinheng cun a hleice in sport ah wrestling ti vek tla kan rak zoh, sportman deuh kan si le cu an von thinheng taktak cu an thing khur aw kan ti kha, an khur curco si. Cuvekin thinlingnak cu a sau a ti. Asinain a ti, cu hnak ih rapthlak sawn cu zoso iksiknak hmai ih ding thei ding, iksiknak lakah zoso ding suak thei ding, iksiknak hmaiah zoso a ding thei ding. Iksiknak a um ahcun mi ding suak ding rori khal ding suak lo ko in a um ding tinak si. Mi pitling ding rori khal pitling lo ko in a um ding tinak si. Zoso iksiknak hmaiah a ding thei ding. Hihi ka ruah tikah kan Chinmi, kanmah Falam mi lawng von ti le a bi tuk ka ti deuh khe. Kan Chinmi pumhuap in ka von ti ke. Kan lakah ziang ha tum bik ding tiin ka ruat ih hi iksiknak hi si ding. Hruaitu kan nei lo a si lo ve, ka ruat ih maw? Khuitawk hmun le ram khalah Pathian in hruaitu hi a ret ringring. Minung panga umnak lakah hruaitu an um ringring. Cumi cu kan zoh ih kan con le kan thlir tikah a theih theih si. Aw, Pathian in Hi lakah hin hruaitu a ret, a kha lakah hruaitu pek lo lai Pathian nei lo rengreng. Kannih Laimi lak khalah kan si. Falam, Tidim, Hakha kan bang aw thluh, kan bang aw thluh. Amah lawngte cu iksiknak timi hin nasa tuk lawmmam in Khristian a simi sungah hin a nat tuk ruangah hrinhnam ih iksiknak a ra, ṭong ih iksiknak a ra, hlawhtlinnak le hnaṭuan ih iksik awknak a rat tikah ka zoh rero ih kan Chinmi siatsuahtu hi Kawl le Vai le hnamdang an sinak tampi a um nain sunglam taktak ih siatsuahtu cu kanmah le kanmah kan si. Himi hi a dik ti ih kan cohlan thei hlai hlan lo cu kan buai hrih ko ding phang hlah. A lenglam ih in siatsuah thei cin tampi a um ko, amah lawngte cu sunglam ih ta zoso iksiknak hmaiah a ding thei ding a ti rori a si. A ding thei ding a ti rori a si. Hruaitu pakhat hitawk ah a um. Midang ih iksik. Hruaitu pakhat hitawk a rung suak lala, a rung hlawhtling, a rung thiam deuh, e khai a, ziangtin kan bawm ding ti lam kha si lo. Tlinlonak kan kheuhsak aw ciamco ih ek khi kan ben aw thluh si. Kei ka ning a na zet himi hi kan Laimi lakah. A cucu von zoh ta sehla kawhhran ih hmang khal kan si aw thei. Community hruaitu tla kan si thei. Pawlkom ih hruaitu le mithiam zet le mi rinsan zet tla kan si thei. Kan thinlung ah khan kha iksiknak timi a nat tuk tikah hin iksiknak cu thinhengnak thawn a bang lo. Thinhengnak nakin a nasa. Thinhengnak timi cu a lang cu. Na thinheng, ka thinheng le vete in ka mit hmai ah a lang ih, aw, a thinheng a si, tin kan theithiam aw tawn. Iksiknak timi cu a lang lo cu. A depde, a hrokhrawl tuk ih a tlun lamah nem zetin a ṭong ih hitawk lamah khan kha hrokhrawl zetin a nung lala. Kha vek kha si. Ruah kan Laimi pumhuap biaknak sungah kan leadership ah, kawhhran ah, hnaṭuannak ah in siatsuahtu bik hi ziang ha ti si len hi iksiknak hi si. Amah lote cu kan ka cun mi ka iksik kan tu duh rih lo. Thinhengnak cu a sual ral ih thinlingnak cu a so in a so, asinain zoso iksiknak hmai ding thei ding. Mark bung 15 cang 10nak khalah Pilat hin a rak thei cu, puithiam upa pawl, Farasi pawl in kan Bawipa Jesuh Khrih an kaihter ih an thahnak san khal kha Pilat in a rak thei, iksiknak ruangah, tiah a ti. Ka ron siar ding, Pilat in a hnenah Jesuh an peknak cu puithiam upa pawl in Jesuh an nahsik ruangah a si ti cu a thei keukeu a ti. Pilat in a rak thei si. Kan Bawipa Jesuh Khrih khal iksiknak ruangah thah a rak si. Siamtirnak bung 4 cang 1 ihsin cang 16 von zoh tikah cu iksiknak timi cun midang siatsuah duhnak a ron thlen ih hlon lo li lo tikah mai thisen zompi rori khal a that rupro men si. A rapthlak taktak si. A rapthlak taktak si. U le nau a um nawn lo. Pu le tu le karlak a um nawn lo. Rualpu ṭha karlak a um nawn lo. A ṭihnun zia hi nun hi. Na rualpi ṭha bik rori khal na iksik, ka iksik a si ah hin cun thah poi ti lonak tiang cem thluh ko tiang ih ruat duhnak kha a rung suak. A poi taktak si. Kan zoh a si len, Kain in a nau Abel a thahnak tla kha unau hnihte lawng an si. Midang von kom ding le midang thawi caan von hman ding khal Bible ah an thuhla kan hmu lo. Amah lawngte cu an unau in an bang aw lo. Pakhat cu ramtawi chapelmi a si, pakhat cu hanghnah hangrah hmuan dum tuahmi a si. Pathian hnenah thawinak an pe veve ih Abel ih thawinak cu Pathian in a cohlang. Pathian in a pom ih, asinain Kain ih thawinak kha Pathian in a cohlan lo tikah Kain ih thinlung sungah iksiknak a suak a si. Cule vete khan a nau kha a hua ciamco. Kain hin ai ziang ruangah so Pathian hin ka nau ih thawinak hmuah thlaw a suah, mal a sawm, keimai lamah sambaunak a um maw, keimai lamah dik lonak a um maw, ka zir ṭul a um maw ti kha a zoh a duh lo. A naupa kha Pathian in a thawinak a cohlan kha a iksik tuk lawmmam. A thahnak ding khua a khang, a va rapthlak em. Cule veten ka nau, lo kan feh ke a ti. Lo feh a sawm ih zohman in in hmu lo pam a ti ih a nau a zon ih a that. Zohman in in thei lo tiin hahdam te um a tum lai ah Pathian a rung cangvai. Kain, khuitawk ah so na nau? Zohman in thei lo hmang a ti, Pathian khal thei lo hmang a ti. Ka nau kilkhawitu dingah zo in so ṭuanvo in pek a ti. Asinain Pathian in na nau ih thisen in phuba lak duhnak thinlung thaw in in ko a si a ti. Thuanthu kan zoh vivo a si len a nau a that ih amah rori khal Pathian in a run camsiat ve a si. Ruah iksiknak ih ruangah mi kan va siatsuah ih mi thahnak tiang kan thlen kan ti hmanah kan parah phuba an run la thei lo nain midik Pathian khin kan tuahmi parah thu in ṭhen sal a si. Ṭihnung um tuk lawmmam. Samuel bung 1nak bung 18 cang 7 tla Saul in David siangpahrang voi hnih rori a khawh a si. Tla khi a va rapthlak ve. Ziang ruangah so a khawh? Filistin ral pawl an donak ah a thuhla kan thei thluh. Saul le a ralkap pawl in Goliath ih hronak kha an ṭih tuk, an khur. David in a cohlang ih a do, a tawi sawng in Pathian in a bawm ih a neh. Cuih Filistin ral pawl an nehnak a si an rung tlun tikah nu pawl in an rak lawm. Hihi ralrin a ṭul khop mai, mi in lom le in porh hi mipi tling lo hrangah cun kan mualphonak ah can ol te a si. Nu pawl in an rak lawm ih khuang le dar thawn hiti in hla an rak seh cu te. Saul in a thawng a sawm in a that, David in a thawng a za in a that. Mipi lam khan poi em em cu Saul le David an rak khaikhin cu te. Kawhhran hruaitu hrangah, pastor hrangah, leader hrang khalah mi tampi kha min in khaikhin ṭheu. Anih cu a cumi deuh, anih cu a khami deuh. Kanmai tahnak scale in kha mi tah kan hmang zet minung. Hitawkah Saul khal hi cutiin mipi lam in an rak tah tikah Saul hin a rak zir ngah lo. E khai, Saul a ropi ko cu, a thawng a sawm ropi tuk. David a si le khawn mi an sun fang ih rong cor kha si, a thawng a za in ti tikah cun cuih hnu hrimhrim in a ti. Saul kha David ih parah a cinat thei nawn lo. Iksiknak in a khat. Thinlung ṭha te a um rero, amah bawm rero, a rian rero tu, kiṭa a tum rero lai cu a fei in ral thiam tuk a si, a hla tuk lo ding. Phar ah khin bet cutci kal ka sawh ding a ti, a khawh. Asinain a thi cuang lo. Kan zoh a si le hitawkah mi kan iksik tikah Bawipa Pathian in kan iksikmi nu maw pa maw mi pakhat khat sawn kha a khaisang sawn. Pathian ih program a si ahcun, Pathian ih siannak a um a si ahhin cun khat lamah mi iksiknak khal in Pathian in kan hmai in pekmi covo le sinak hi zohman in siatsuah thei cuang lo. Mah lawngte cu thlarau lamah kan pitling lo a si len, mi in lomnak le mi in porhnak le mi cuai in thlainak men ruangih kan zia, kan nun kan thleng aw si le, cumi cu kan tlaknak ding hrampi si. Mi in lomnak khal lungawi tiin Pathian credit pek kan thiam ih, mi in soiselnak khalah lungawi tiin kan nun zoh awknak ah Pathian credit kan pek thiam lo ih, mipi in lom le in porhnak par fangfang men ah ke kan kar a si len, kan nun hi buai a ol ngaingai. Cumi cu khatlam zawngah porhnak le soiselnak lakah leadership hruaitu taktak hi kan ziaza hi fiah in a um ṭheu, test in a um ṭheu. Saul hi a sung si hitawkah hin. Cule vete in ziang maw, a bang duh lamlam lo, voi hnih a khawh ih, a khawh ṭhelh Pathian in a hum. A duh tawk lo ih ral a thiam si, ralkap 1000 uktu a ret cu te. Ralbawi ah a khaisan, promo pek, a tumtahmi cu ral hmaituang ah a ret ding ih a that ding a ti. Cumi hnu khalah a fanu a neihternak ding thang a kam rero men nain a netnak ah amah le mah a awk aw si, a siatsuah aw si. Cu lawng hman si loin a ralthiam bik, a mai hrangah mi ṭha bik kha a sung a si. A sung a si. A poi tuk lawmmam. Mi pakhatkhat ka iksik, ka ṭuanpi maw, ka rualpi ṭha maw, mi pakhatkhat ka iksik pang a si le, ziang ha poi ti si len, in hlap ding. A thinlung in ruah ngam nawn lo ding. ka sung ding, ka hnen ihsin hla takah a tlan ding. Level aw le level aw, bang aw le bang aw, hruaitu le hruaitu, thinlung tlang tak ih pawlkom awk theinak ah, cutawk ah si hlawhtlinnak a um. Mithiam le mithiam, zirnak nei le zirnak nei, boss le boss, mi hlawhtling le mi hlawhtling, cabuai pakhat ah thinlung tlang zetin, open zetin rel, thuruah theinak hmun ah hlawhtlinnak a um. Amah lawngte cu cui dinhmun thlen ding timi cu a har zetmi le a sang zetmi nun a si. Mi tampi kan tlin ṭheu lo. Kanmah le zawn ah boss dinhmun in tuah uh, ti uh ti cu kan thiam thluh cio ko. Mah lawngte cu kan level pi maw, kanmah hnak hi sang thaw in maw, tangdor te ih iksiknak tel lo ih hnaṭuan tlang cu a har zet si. Kan Laimi in hi dinhmun ah hin iksiknak hi kan nun ihsin a zalen a si le, a zalen hmaisa sa kha Pathian in nun hahdam le hlawhtlinnak in pe vivo ding kha si mai. Kan ralrin cu ṭawl lawlaw himi zawn ah hin. Ka feh vivo ding. A pahnihnak ah khan midang siatsuah duhnak le midang kutthlaknak, thahnak tiang rori a thlen ih, a pathumnak ah midang lawng a si nawn lo tu ahcun mah le mah rori siatsuah awknak a si. Cucu a ṭihnung umnak a si. Mi kan va iksikmi hnakin kanmah sawn hi na sawn in kan rak siatsuah aw. Zoh hman aw. Mi na iksik a si le nangmah na rethei ding. Iksiknak nun kan zate in kan nei cio. Hlon le hlon siang lo kan um men. Mi kan iksik ahcun maw kan umdan khal a dang thluh ho kho. Thufim bung 14 cang 30nak ah thinlung ṭha cu taksa ih nunnak a si. Sahre kio ta khan cun daihnak a ti. Thinlung ṭha taksa ih nunnak a si. Khatlam ah lungput ṭha, thinlung ṭha hin kan taksa rori khal hi a rak damter a si. Thinlung kerkawi tuk, thinlung sual tuk, thinlung ṭha lo tuk hin kan taksa rori khal hi a rak nater a si. Cule minung rengreng hi a hmelsia kan um lo. Kan lungput a ṭhat ahcun ka zoh rero ih kan hon hni lungawi tein kan sung ih lungawinak kha kan mithmai a hong lang tikah hin kan mawi tuk minung hi. A mawi lo, a hmel a sia kan timi khal naitein zoh aw sehla kan lungawi hmel khi a kan mawi lawlaw si. Kan thinlung a ṭha, kan thinlung a dam a si len kan taksa khal hi a rak dam. Kan thinlung lam a dam lo ṭeiṭei tuk a si le a netnak ahcun ziang si, kan taksa tiangin a tuar phah si. Mah le mah siatsuah awknak. Iksiknak cu ruh ropnak a si. Ruh ropnak a si. Khensa natnak hnak hmanin ṭihnung um sawn si. Khensa natnak in mi a hon siatsuah taktak cu hmuhmi cin tete ah hin kan taksa ih kan vun le hi pawl hmuahhmuah hi a cem thluh ih ruh lawng a tang si. Cuvekin khensa natnak tluk lo le khensa natnak hnak hmanin zumtu in siatsuah sawntu hi iksiknak si. Pathian ih zaangfahnak ruangah mi tam sawn tla cu khensa natnak kan nei lo. Pahnih khat te cu a nei kan um ding. Asinain ziang ruangah kan nun Pathian in duhdan vekin kan hmang thei lo a si lo len kan nunnak ah a phunphun in siatvatnak a um ṭheu ti si len hi iksiknak hi kan rak cawm ṭheu ruangah a si. Khensa natnak vek rori in iksiknak in mi a ei. Cule khensa natnak a neitu pakhat hitawkah a um. Cumi a neitu kha a pakhatnak ah a tuartu bik a si. Hitawk ih khensa natnak ruangah khan kha a kiangkap pawl cu a tibuai ko, a tuartu bik kha amah a si. Cuvekin kan nunnak kha iksiknak kan nei a si len kan keh le vorh minung khal a siatsuah tuk. Asinain kan keh le vorh minung hnakin kanmah rori kan mankhunnak a siatsuah thluh. Mi ṭha, mi fel, mi dik in timi kha laktlak lo ah in tuah. Kan hminṭhatnak hmuahhmuah, kan hlawhsuahmi hmuahhmuah kha zero ah a ret thluh. A poi taktak, a ṭihnung taktak. Theih lo sungah hin nasa tuk in in rak siatsuah. Cu iksiknak cun in mawng in hruai vivo a si le cu pawlkom khalah, kawhhran khalah, khuitawk hmanah tel thei nawn lo tiangin in siatsuah thluh si. Ruangah mi a va siatsuahnak hnakin kanmah rori hi iksiknak hin in siatsuah. Job bung 5 cang 2nak ah thinhengnak cun mi aa a that ih iksiknak cun mi ngawicawi, mi fimvar lo a that a ti. Iksiknak cun mi a that. Iksiknak ka neih tikah, iksiknak na nei a si len, nangmah le nangmah cumi na lo that ding. Ziang so umzia, na thi hngal ding a tinak maw? Si lo. Iksiknak ka neih, na neih le ve tein copcil in na thi hngal ding a tinak si lo. Hman tlak lo, lak tlak lo, sor tlak lo, midang thawi ṭuan thei lo ah a lo tuah ding a tinak si. Nungcing i thi vek a si. Thungai ho kho. Minung rengreng khal, keimah khal a si ah maw, zozo kan si ah maw, anih cu mi iksik a nei tuk timi kiangah kan um paih lo, minung dan khalah. Iksiknak timi kha kan nunnak ah a khai a sa hen lui cu mi iksiknak hin a khat. A rauh tuk lawmam a iksiknak hi ti si len ka thi a si. Ka nung lai nan ka thi a si. Mi ha heuh ding ka um nawn lo. Cu nungcing i thi a si. Ṭihnung um tuk lawmam, kanmah in siatsuah tuk lawmam. Kan mawinak a siatsuah, kan huham Pathian in thuamnak khal a siatsuah. Kan hmailam, kan future, kan bohuah, kan career a zaten a siatsuah thluh a si. Curuangah hihi kan ralrin a ṭul tuk lawmam. A palinak ah iksiknak midang lawng si lo, kanmah lawng khal si loin iksiknak kanmah a um le ve tein kan environment buainak, kan keh le vorh ah ṭhatlonak phunphun a suakter. James bung 3 cang 16, ziangahtile iksiknak le a ti, eltai awknak a umnak hmunah buainak le sual tuahnak phunphun a um ṭheu. Iksiknak in hnuthlun a nei. Ziang maw? Iksiknak a um i cu iksiknak a umnak hmunah eltai awknak, tawh awknak a um cih hngal. Ṭul lo i voi tampi kan el aw ṭuiṭau. Kan hmai sen thluh, kan biang sen thluh, kan thin a hengnak pawl tla hi zoh sehla, sunglam iksiknak i si a suak khal a si thei men. Iksiknak in eltai awknak, buainak tlak lo, tawh awknak tlak lo, hmuhsual awknak tlak lo i kan hmuhsual aw ṭheu. Rualpi ṭha karlak rori khalah thu kan rel tlang thei lo, kan titi tlang thei lo ti vek khi zoh rero sehla, a thupte i langsar si lo i sunglam i iksiknak a rak um ṭheu ruangah a si thei. Cu sin a sim pehmi cu, cumi in buainak le sual tuahnak phunphun, iksiknak a um zo ruangah mi pakhat hlon, mi pakhat khai, mi pakhat siatsuah, mi pakhat sunter ti vek maw? Mi pakhat ningnatter, ningna vang seh, tuar vang seh. Khami pawl kha kan thinlung sungte iksiknak a um ruang i a rung um ṭheumi kha rak si. Asinain mi ka iksik ti cu kan rel duh lo. Nan iksiknak ziaza i si rong lang suakmi si. Himi ka rak timtuah ah hin cangai nun timi article pakhatte ka rak hmu i, cumi cu cangai pawl hi pakhat le pakhat dirhthlak awk an thiam tuk i, curuangah tlunsang i kai timi kha harsatnak an nei tiah article pakhat in a rak ngan i, cucu ziang a si ti len, voikhat cu a ti, tipi kap ah tlangval pakhat hi lenglam i a fehnak ah cangai rak khorhtu pa pakhat a va tong i, cu a cangai retnak a bawm kha a sin a sin lo. Cucu amah bang tu tlangval cun a zoh i a va sut, "Ai, ka u, cangai tampi ziangtin so na kaih thei ding? Na cangai retnak bawm a pop a so le a kua um ual a sin na neih si lo. Ziangtin so cangai tampi na kaih thei ding?" a ti. Cangai a rak khorhtu cun a simmi cu, "Ka nau, cangai thuhla na thei lo a si hi. Cangai mizia le nun na thei lo si, ka von lo sim ke aw," a ti. A sin a ṭul hran lo. Ziangah maw? Cangai pakhat hnu pakhat a sung i ka von ret tikah a kua a ongmi suahnak ah pakhat a suah zik zongah a dangin an rak cep cingcing i tikhan anmah tein pakhat hman suak ngah thei loin an cep aw ton thluh i zohman suak loin khatin an um men a ti. Moral lesson tum tak a sin ka thei. Kanmah le kanmah keh le vor i kan rongbawlpi maw, kan ṭuanpi maw, company i kan u le nau pawl tla hi anmah le an sinak zawn i Pathian i talent a pekmi le ṭuan theinak ah thlacamnak in maw, thazaang peknak in maw, hon bawm aw sinsin sehla cun nasa tuk in kan ṭhang ding nain, ziangruangah tuisun ni ah Kan zatein ṭhang thei lo, kan herkual aw rero, a kel le bawl kan um ringring ti si len. Lenglam mi pawl in in ron siatsuah ciamco a si lem lo ho khaw. Kan sung ih ta a thiam deuh maw, a hlawhtling deuh maw pawl kha a va lungawi um em ti lungawipi za beng ih dunglam ihsi thapeknak hnakin relsia, simsia, dosia, rak phet kan si ringring tikah hin kan zatein a zokhal ding suak laklawh thei lo in kha kan umnak a si. Ziang maw, iksiknak a um le ve tein pawlkom ah a si ah maw, khuitawk hmun khalah buainak a suak ṭheu. Hrekkhat in in sim ṭheu, kan Laimi Malaysia dinhmun in company ah minung pali panga kan ṭuan ih hnamdang mi Bangla maw a si lo le Nepal pawl in boss hnenah hin in hek dah lem lo. In hektu pawl hi kanmai hnaṭuanpi, nitin ih kan keh le vor ih kan biak ringring mi pawl an si. Kan ning a na taktak, a riahsia taktak si. Cuih nun kha a vat tein um ve aw ka ti. Ziangtin so, company pakhat ah minung panga an um ding. Khatawk ih minung panga ih manager kha kanmah Falam mi maw, kan Chin mi pakhat khat an si ding. Cule a duhdawt tuk lawmam in thun ve aw, ai ha, ziang kha lo le tiin rualpi hi tawkah, e, khai anih cu ka pu ih fa sisi, e, anih cu ka tlawngkai lai ka rualpi sisi tiin an von thun aw. Kum 5 hrawng an von ṭuan tlang le vete cun ziang maw, iksiknak kha rong, thlahlawh thu ah iksiknak a rong um thlang, a si lo le khon kha a ziang ziang maw iksiknak um, hi tawk ih ta maw, hi tawk ih ta maw si in manager hnenah khan, aw, boss hnenah hi tawk ih a rak thuntu, a rak duhsaktu, hi tawk ih rualpi kha hek rero, a ei thup, a thu a nei tuk, a cuti kha ti. A netnak ah cun an zatein kha an hlawhsam thluh. Ka riah a si ngaingai kha vek ka theih tikah tampi thuhla kha vek story ka theih si. Buainak, iksiknak a um le ve tein a suak ih cuih buainak cun kan zatein in ṭhih thluh ringring, in tham thluh ringring. A panganak ah iksiknak cun hrokhrawl zet ih cangvaihnak a thlen. Kha poinak si. Kanmah ih si dan kel, kan mizia mawi zet kha, cumi kha si nawn loin dik lo zet le hrokhrawl zet, phakar zet ih cangvaihnak a thlen. Kan zoh asile Semtirnak bung 25 cang 19 in 34 ah Jakob le Esau ih thu kan hmu. Jakob cu kan theih vekin a hmin rengreng khal bumtu ti kha rak si. Esau asile cu mi taima ngaingai, mi law ngaingai, ram tawimi si. Voikhat cu ram a tawi ih a rong tlung ih Esau kha a ril a rum tuk lawmmam. Ka nau, ei ding rawl in pe aw. Unau rori kha ka u ei aw rak ti ve mei awm tak. Pathian in neta ah Jakob hi a ron hmang ih thlaw a ron suah a si nain a thlengnak dingah khan Pathian in soprop ko in a khel tiang a meh pelhsak kha kan thei. A nun hmaisa hi cu a ten um taktak Jakob hi. E, ka u kha von ti ve mei awm tak. Ziang ha rak ti? Na fa u sinak i pek lo ahcun rak ti. Iksiknak thotho si. Bawm mei sehla, cumi in tuahsak ta lo ahcun, cumi in tisak ta lo ahcun, a mawi lo zet si. Esau le khon fa u sinak khal thupiter hna thiam lah si ko seh a ti. Bible in Esau bangtukin thlarau lam thil ziang a siar lotu si hlah uh ti tla in tahṭhimnak a run sim. Hinah ka sim duhmi, cutiin iksiknak ih ruangah Jakob khal in a u thil ti ih mawi mawi lo, unau karlak ih ṭong ding le ruah le rel ding ih a si si thei lo rori mi kha a tuah suak si. Joseph kan zoh peh ding. Tirhthlah bung 7 cang 9nak ah a u le pawl in an zuarnak san khal hi iksiknak thotho. Curuangah unau lak hmanah iksiknak a um thei ahhin cun maw, ka ṭuanpi, ka rawngbawlpi, ka zumtupi, ka iksik lo ding ti lamlam hlah. Na ralring lo, ka ralring lo asile maw, mualpho vai in in tuah ding Satan in. Unau lak rori, thisen zompi rori hmanah a um ho khaw. Hitiin Jakob ih fapa pawl in an naupa Joseph cu an nahsuah ih Izipt ram ah an zuar. A rak um a si, ziangah so ti si len, a pa in a tarlam fa tla a si ruangah Joseph kha a duhdawt zet ih kawrfual mawi tak kha le a rak tuahsak ih a u le palhmawhnak le a pa ih hnenah a rak thlen ringring. a pa ih mithmai ṭha a ngah kha an iksik a si. Asilen ziangtin ha kan ti ding? Iksiknak hi a um ringring lo. Asinain rong suah caan a nei si. Cuih caan ah ziang kan tuah ding? A pakhatnak ah iksiknak hi Bible kan zoh asilen Pathian minung pawl ih nundan ding a rak si lo. Kan minung hlun mizia, Satan mizia sawn a rak si, kan hlon lohli a ṭul. Rom bung 1 cang 29 kan zoh asile Pathian ih a hnonmi, a dungtunmi pawl ih nun kan hmu. Ka run siar ding. Annih cu siatralnak le ṭhatlonak a phunphun, hamṭamnak le sualnak a phunphun in an khat a ti. An khat. An nun kha cu vekin a khat. Nahsiknak, mi thahnak, sualawknak, mi bumnak le depdet hrokhrawlnak tla in an khat, an ka a tam a ti bet. Ruangah hi iksiknak ti minung hlun mizia, Satan mizia, Pathian ih a hnonmi pawl mizia a si. Zumtu kan nunnak ah kan nun thar ih kan hruk dingmi si lo, a rong um le ve tein kan hlon lohli a ṭul. Filipi bung 1 cang 15 ah tla cun Paul in iksiknak thaw in thu a simtu khal an um a ti ve lala. Ka von tan ding. Galatia bung 5 cang 19 in 21. Hitawkah kan zoh asilen tisa mizia, iksiknak ti hi tisa mizia a si. Kan Bible tla cun cu iksiknak le ṭhatlonak a neitu pawl tla cu Pathian uknak an lut lo ding a ti. Ka von siar hial ke, Galatia bung 5 cang 19nak. Galatia bung 5 cang 19. Cule minung tisa ih a tuahmi pawl tla cu a lang fiang ko. Nupa sualnak, a lenglam sualnak a bang nain thinlung lam ihsi a thokmi a si. A thiang lomi ziaza, a mawi lomi thil tuahnak, milem biaknak le dawi le cam tla hi an si. Pakhat le pakhat ralawknak le sualawknak, iksiknak le thinhengnak, tawh-awknak, hamṭamnak le rem aw loin ṭhenṭhek awknak, nahsuahnak, zuritnak, zohmawi loin lam le awn-aunak, hi bangtuk a dangdang tampi tuah vivonak pawl tla an si. Ralrinnak thu hmaisa ih ka lo sim zo vekin ka nolh sal ding. Cubangtuk a tuahtu pawl cu Pathian uknak an co thei lo ding. Curuangah iksiknak nun neih zet hi tisa mizia, Pathian uknak co lotu ping pawl ih nunzia sawn a rak si. Zumtu pawl ih kan nun thar, kan ziaza thar ding a rak si lo. Piter kuat khatnak bung 2 cang 1nak khalah a ban in bansan uh a ti. A thai in thai hlah uh a ti. Sahrek Yeu ih version ah khan bansan uh tiah kan hmu ih, culen Chin Standard Version ah khan cun thai hlah uh a ti. Cuticun mi siatsuah duhnak hmuahhmuah le hrokhrawlnak le depdetnak le iksiknak le relsiatnak hmuahhmuah tla thai hlah uh, hlon uh. Thai hlah uh timi cu um nawn lo tinak si. Whiteboard ah thil pakhatkhat kan ngan ih fiang zetin kan siar thei, kan hmu thei. Aw, cumi cu cuti tinak a si. Kan von thai hloh thluh tikah, kan von hlon thluh tikah kan hmu thei nawn lo. Cuvekin nan nunnak ah, kan nunnak ah iksiknak hrimhrim hmuh theih hin um nawn hlah seh, thai hlo thluh hlon uh a tinak si. Ziangtin so kan hlon thei ding? Kan hlon thei dan ding cu olte, Bawipa Pathian in in ret dandan le in retnak nak tlunah lungawi zir a ṭha bik kanmah suah ding ih timtuah hi cu hlon theinak lamzin si. Timote kuat hnihnak bung 2 cang 20 in 21 kan zoh asilen Pathian in hitin tahṭhimnak a run rel ih, inn tumpi sungah cun bungbel phunphun a um a ti. Cuih bungbel phunphun a ummi ah hrekkhat cu sui ngun ih tuahmi an si, hrekkhat cu tlak ih tuahmi an si. Cubangtukin cuih inn sungih bel le kheng a ummi pawl cu hrekkhat cu ni menmen ih hman ding, hrekkhat cu ni sunglawi hleice ih hman ding an um a ti. Cuvekin Pathian in in tuahnak ah hin mi hmuahhmuah tla hi kan bang aw lo. Hrekkhat cu Prime Minister dingah tla, a cozah riantu lam ih Pathian in tuahmi tla kan um ding. Hrekkhat cu pastor dinhmun in, kawhhran upa dinhmun in, nu hruaitu dinhmun in in riatmi um ding. Cumi dinhmun ah Pathian in retnak zawn ah khan a ṭha bik rori ṭuan suah kan tum ding i, cumi cu hi iksiknak kan neh theinak a si. Mi pakhat khat ih Pathian ih a pekmi kha kan dil ih kan duh duahdo hmanah Pathian ih in sersiamnak in pek tum lomi khal a si thei. Hrekkhat cu kan suah hrimhrim in Pathian in in pekmi le kan ziaza a bang lo so khaw. Curuangah hi zawn ah hin ziangtin so mi kan iksik lo ding ti si len, Pathian ih in pekmi le Pathian ih tu in retnak zawn zel ih kan hrang ih ṭha bik a si tiin dik zet le fel zetin thinlung thiang tein kan um ding ih, Pathian thu ih ruangah kan zumtupi zo vek khal iksik loin kan tung ding ding, kan bawm ding ih, Bawipa in ṭul a ti si len in khaisang ding, kan phu lo hnaṭuan khal in pe ding. Nan in pe lo a si khal le kan riahsia cuang lo ding. Pathian in in retnak zawn zawn ah hrekkhat cu a lar zawng deuh Pathian ih minung a hmanmi tla an um ding. Va iksik a ṭul lo, Pathian ih pekmi si. Hrekkhat cu zuam rero khal san lar cuang lo ding. Ziangti vekin maw tahṭhimnak ah hlasak tla hi si. Suahkeh ihsin Pathian in talent a pek deuh mi an um. Cule cu talent a pek deuhmi pawl kha an aw hrimhrim khal kha a dang deuh. Hlafing pakhat a um ih an hon sak, cule an hong pitling vivo, anmah khal an hon zir ih a mawi deuh deuh, an thiam deuh deuh. Suahkeh rori sin singer lam cu a si si lo ding. Zir mengmang khal ih aw lai a um, ti ngaihnak um lo um. An zir ding, an tuah rero ding nain singer lar cun suak cuang lo ding. Ziang tluk khal in an thih tiang khal zir seh, a zaidan khal an thiam ding, a technique khal an thei ding, a beat khal an thei ding, a tum khal an thiam ding nain Pathian ih suahkeh a pekmi taktak vek kha vek dinhmun cu an thleng cuang lo ding. Ka rel duhmi cu mi pakhat Pathian ih sang zet ih a ret le Pathian a ret si, amen ti uhsi. Mi pakhat kha hitawk ih in ret khal le Pathian in retnak tawk si, amen ti uhsi. Hrekkhat cu Pathian in cuti vekin mi tampi hruai ding ih a ret khal an um. Hrekkhat cu mi malte deuh hruai ding ih ret khal kan um ding. Pathian in retnak zawn ciau ah midang tah loin kanmah le zawn ah a ṭha thei bikin kan nung ih kan tuah si ah hin cun cumi ah kan diriam kei uh. Pathian khal a lungawi. Mi nun kan siatsuah lo ding ih mi nun kan cakter fawn ding. Cule tuihsun ah a um ringring lo, a rong suah caan a um ṭheu tikah ziangha kan tuah ding? Pathian hnenah ngaidam kan dil ding. Iksiknak kan thinlung a ron lan le veten, Bawipa, ka rualpi ka iksik, ka unau ka iksik, ka relsia mei, ka zuar thlai mei, a phunphun in a huat dan ding zawng in thil ka tawlrel ka tuah, kan ti mei ding Pathian hnenah. Cu khuitawk ah maw kan hmuh? Johan kuat khatnak bung 1 cang 9 ah kan sualnak Pathian hnenah kan phuang a si ah hin cun kan ṭhat lonak le sualnak hmuahhmuah in ngaidam in tleng fai dingah anih cu a rinum a si a ti. Ruangah kan thinlung ah iksiknak, mi huphurhnak, mi huatnak, ṭhat lonak a um le vete in hitawkah hmunhma khuar lo dingin kan hlon lo ding. Bawipa in laksak aw, Bawipa cutin ka um a si. Sam cangantu vekin, ka iksik a si, mi hngal pawl ka iksik a si, cutin ka iksik a si, cupa ka iksik, cunu ka iksik. Cuti vekin ka um a si, Bawipa, in bawm aw, tiin Pathian hnen thla kan cam a si ah hin cun Pathian hi in run suak dingah a cak tawk a si. Kannih cu voi tampi thla kan cam lo cu. Cumi in laksak ding thla kan cam lo tikah kan nun ah iksiknak kha a um peh vivo tikah ziang a cang suak ti si len kan nun ih lungawinak a hlo. Midang hrangah malsawmnak khentu si nawn loin midang siatsuahtu ding le a ṭhangsomi thattu ah kan cang. Mi kan siatsuah hmang kan ti rero lai, kanmah le kanmah khan nasa tukin kan rak siatsuah ih, khensa in mi a siatsuahtu he kan nun rori kha in rak siatsuah ih, kan mawinak hmuahhmuah, kan duhnunnak kha in zuarsak thluh ih, a netnak ahcun nungcing in cangvai thei lo in that a si. Kanmah le kan thlennak ah buainak kan suahter. Iksiknak ruangah buainak a suak ih, cu lawng hman si loin hrokhrawl zetin, dik lo zetin thil tuah duhnak kha a run thlen a si. Ruangah Pathian fale pawl, tufang ah kan dinhmun a bang lo ding. Hrekkhat cu iksiknak in a ṭemṭawnmi kan um men thei. Hrekkhat cu tufang ah iksiknak cu kan thinlung a sete khal um lo ih kan thian lai tak khal si ding. Phang hlah, na hmuh le na tonmi le na dinhmun a zirin na hmaika a rung tengteng ding, na tong ding, kan tong ding. Cumi caan ah Pathian hnenah kan sual phuang in hlon lohli in, thai hlo lohli in Pathian hnenah tlulut in iksiknak hrimhrim hi thil dang hmuahhmuah hnakin kan pumpak nun in siatsuahtu bik a si ti thei fiangin kan fimkhur kei uh, kan ralring kei uh ti kha tuihsun ah ka lo sawm duhmi si. Pathian in kan sungzate hrangah le online lamin a rak thlirtu zate hrangah a thu thluasuahnak in peksak hram seh.